Man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Khalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم بما فيه بعلومه في الدارين، آمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في البحر هو الطهور ماؤه والحل ميتته. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini kita berjumpa pada anak-anakku sekalian, santri Pondok Pesantren Nurul As'adiyah Callaccu. Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Ya. Ya, mengikuti pengajian, ya, halaqah. Di mana pengajian halaqah ini adalah pengajian istilahna gurutta riolo pengajian barakka. Ya. Ya, barakka'na pesantrengnge, yekko engka anana matinulu maccueri pengajian, iyatu biasanna namo maga tongkona, maga belenna, maga dongo'na ko sikolae, biasa engka barakka nati narekko nasalaini matu sikolae, yaregga jokke ri kamponna tauwe. Iya. Alhamdulillah, ya wettukku ya tudang mappesantreng pada-pada anak-anakku sekalian. Saya alumni masih waktu Madrasah Sanawiyah, ya, Putra 1, Pusat Sengkang. Itu biasa ko ngantrini nanae cemmero letti-lettikku, nasaba siddimi ba mappulo kilo cemme. Ya, biasa ya terlambat nak cemme, ya, tappa matteruma nak lesu mala waju karena de ulo terlambat ko mappangaji gurutta. Ya. Selepura nak majjenne, mabbaju, siap mengikuti pengajian halaqah. Ya. Kenapa? Karena pengajian halaqah ini engka barakka'na. Engka barakka'na. Ya. Salah satu berkah yang saya rasakan dari pengajian halaqah itu, alhamdulillah, saya sudah keliling dakwah di Indonesia maupun di luar negeri. Malam ini pengajian kita kitab Bulughul Maram, ya. Nakarangi anre gurutta Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ya. Kita buka di bab pertama, ya. Karena Pengajian kita ini mungkin Anre Gurutta, ya, yang selalu mengisi, sudah berjalan, kan, tetapi ndak apa-apa. Untuk khusus materi saya, kita mulai dari bab pertama, ya, yaitu Kitabut Taharah. Kitabut Taharah, ya. Ya. Bab pertama di kitab Bulughul Maram. Tabe garena. Kitab tasi. Marejjitta nalolongeng. Ya. Ya, kalau mengikuti kitab ini di halaman 11. Ya, halaman 11, Nak, ya. Sama ya semua? Oke. Ya. Oke. Jadi, semua sudah dapat ya. Kitabut Taharati, kita pannessaengngi, rampeengngi ri tujunna appepaccing. Ya. Babul miyahi. Bab pannessaengngi ri tujunna uwaiye. Ya. Itu dalam bahasa Arab, kalau maun itu artinya air. Kalau miyahun, pengairan. Ya. Jadi di sini koni to panritata narampei babul miyahi, bettuanna bab iya rampengnge ri tujunna macam-macanna uwai. Ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, pau pole ri pangulutta Abu Hurairah, to riporiona Puang Allah Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta to ripuriona Puang Allah Ta'ala nasseri pammase nennia asalamakeng, fil bahri, ri tujunna uwaiye, ri tujunna bahar, laut, ri tujunna tasi'e. Huwa at-tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Rekko ero mapaccingngi uwaina, huwa at-tahuru ma'uhu. Rekko ero mapaccingngi uwaina, wal hillu maitatuhu, hallalai bangkainna. Akhrajahul arba'ah, ya haddese'e napassui imam empat, ya, wa Ibnu Abi Syaibah, nennia Abi Syaibah, wal lafzu lahu, makkotoparo laparenna rekko ero, wa Ibnu Khuzaimah, wa Tirmizi, narampe toi Ibnu Khuzaimah nennia Imam Tirmizi, wa rawahu Malikun wa Syafi'i wa Ahmad. Nariwayatkangngi pangulutta Malik, wa Syafi'i nennia Imam Syafi'i, wa Ahmadu nennia Imam Ahmad. Ya. Anak-anakku sekalian, engka ga koe de' nissengngi mabbasa Ogi? Siapa yang tidak bisa bahasa Bugis? Ada? Satu, dua, tiga. Ya, ya. Jadi, ko biasanya kalau gurutta memberikan pengajian pakai bahasa Indonesia apa bahasa Bugis? Bugis, toh? Ya, itu adalah ciri khas kita. Ya. Bahasa Ogi. Ya, sedikit-sedikit anak-anakku yang belum bisa bahasa Bugis, ya harus belajar bahasa Bugis. Ya. Insyaallah. Saya sebenarnya lebih senang kalau pakai bahasa Indonesia. Karena banyak bahasa Indonesia, banyak bahasa Bugis tidak bisa diterjemahkan bahasa Indonesia. Ya. Sampai saat ini, de'pa ulolongengngi bahasa Indonesiana mabbida. Apa bahasa Indonesiana mabbida? Hah? Pakai sarung? Hah? Kalau ko matinro pakai sarung to? Hah? Lo ko cemme pakai sarung to? Nah, mubukku ulumu pakai sarung mato senna? Dah? Nah, ko mabbida pakai sarung saja. Nah, namu makkalimu ilipae pakai sarung to senna? Dia ko mabbida aga bahasa Indonesia. Nah. Aga bahasa Indonesiana buang? Meddu, menrung. Hah? Jatuh. Ya. Ko buang moppang? Hah? Buang lengeng, tabbusu, tappanyunyu. Itu jatuh semua. Tapi bahasa Bugisnya banyak. Ya toh? Nah, makanya bahasa Bugis itu kaya. Nah. Jadi, ri lalenna iye haddese'e, pole ri pangulutta Abi Hurairah, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna uwai tasi'e, fil bahri, wat tahuru ma'uhu, iyaro uwaina tasi'e mapaccing. Ya. Wal hillu maitatuhu, bangkainna, ya, bakkena halal. Ya, sininna olokolo tuoe ri lalenna tasi'e, balewe, ya, macam-macamna bale, engka macella, engka mapute, engka malampe, engka maloppo, semua halal. Namo mate. Ya, tamangki gere, ya. Ko mate ko tasi'e tetap boleh dimakan. Entah ia sudah menjadi bangkai sekalipun, masih tetap boleh dimakan. Korini narampe Nabitta makkeda, "Wal hillu maitatuhu." Olokolo tasi'ero hallala'i. Hallala'i bangkainna. Iya. Hadis makaduanna, wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, Popole ri pangulutta Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, to riporiona Puang Allah Ta'ala makkeda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nesserie pammase nennia asalamakeng, "Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai'un." Akhrajahu ats-tsalatsatu wa sahhahahu Ahmad. Innal ma'a, majeppunna uwaiye, tahurun, mapaccing. La yunajjisuhu syai'un, degaga najisi rekkoero. Jadi, iyatu uwaina tasi'e mapaccing. Degaga najisi'na kecuali ada yang mempengaruhi dari luar. Jadi, ko kuki tasi'e majjenne, namo engka tai mali, engka tau jambang, engka asu mate, manu mate, tidak mempengaruhi air laut itu menjadi najis. Ya. De' nancaji najisi iyaro uwaina tasi'e, tinggal disingkirkan saja tainya, disingkirkan babu nara'na, ya, disingkirkan bahwa iyaro kotoran-kotorannya, najis-najisnya, air lautnya tetap boleh dipakai bersuci. De' napada yakko engka uwai yala maddibaskong, mutemengi. Yarega nakennai teme, mupake majjenne, de' nassa. Iyako uwai tasi, tappa teme ko, ko tengngana tasi'e, mappajolli-jolli ko, tennange-nange ko. Sicampuru'i uwaina tasi'e sibawa uwai tememu, mupalabe bawa iyaro uwaina tasi'e, ya, uwaina teme, tetap boleh dipakai bersuci. Mapaccing. Ya. Wa sahhahahu Ahmad, iya haddese'e nasahihkangngi pangulutta Imam Ahmad. Ya. Ri hadese makatellunna, Wa an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu qala, pau pole ri Abi Umamah Al-Bahili, Radhiyallahu anhu qala, turu purona Puang Allah Ta'ala puadai, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Innal ma'a, majeppunna uwai, la yunajjisuhu syai'un illa ma ghalaba ala rihihi au ta'mihi au launihi." Akhrajahu Ibnu Majah wa dha'afahu Abu Hatimin. Ya, jadi majeppunna rekko ro uwaiye, la yunajjisuhu syai'un, degaga najisi'na, ya. Bettuanna koe assalenna hakikinna iyaro uwaiye, degaga najisi'na rekko ero, illa ma ghalaba ala rihihi, kecuali engka pengaruh pole saliweng yang merubah rihihi, baunna. Au ta'mihi, yarega rasana, au launihi, yarega warnana. Ya. Jadi, iyatu uwaiye hakikinna mapaccing. Mapaccing. Iyapa nancaji de' namapaccing narekko engka pengaruh pole saliweng. Ya, ada pengaruh dari luar yang merubah rihihi, yang merubah baunna, baunya. Kemudian, Iyarega narubai ta'mihi, rasana, atau launihi, warnanya. Ya, jadi anak-anakku sekalian, iyatu waiye hakikinna mapaccing. Kecuali yakko nakennai hal-hal dari luar, nappa itu paja mapaccing. Ya, contona, iyaro waina kullangnge tuli dipake cemme, 10, 20 anak-anak cemme, tama maneng we cemmena koro, engka tona masebbu kalepa'na, engka tona de' namapaccing ulunna, engka tona mega utunna, ya, mammiccuni temeni, natabbesi maneng tama koro, hakikinna uwaiye mapaccing. Tapi mega laddai dakitta, mega laddai araitta, tama maneng koro, itu mempengaruhi air itu menjadi kotor. Berubani baunna, berubani warnana, berubani rasana, marasa engkana rasa macukka-cukkana, makecci-keccinna, saba' magai, masebbu kalepa'na ticcemme koro, tama maneng koro uwai kalepa'na, de' ko sebbunna. Nah, macukkani baunna uwaiye. Jadi, Penyebab, ya, penyebab berubahnya air itu yang menjadikan najis, bukan airnya najis. Hakikinna uwaiye mapaccing. Nah, korine narampe Nabitta, "Innal ma'a la yunajjisuhu syai'un illa ma ghalaba ala rihihi au ta'mihi au launihi." Degaga uwai najisi, Pak, degaga. Iyami nancaji najisi kalau ada pengaruh dari luar yang masuk mempengaruhi sehingga berubah baunya, berubah bentuknya, berubah warnanya, berubah rasanya. Ya. Di sini, hadis ini akhrajahu Ibnu Majah, ya hadis ini napassui pangulutta Ibnu Majah, wa dha'afahu Abu Hatimin, menurut Abu Hatim, ya hadis ini dhaif. Ya, akan tetapi kita bisa melihat hadis keempat. Mappakkoro ko to mabbaca hadis. Nah, itu coba lihat hadis keempat, di situ dikatakan, walil Baihaqi. Nah, ekia menurut Imam Al-Baihaqi, ri lalenna teks hadisnya, ya, "Al-ma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu au ta'muhu au launuhu binajasatin tahdutsu fihi." Ya. Teksnya kurang lebih seperti hadis ketiga tadi. Majeppunna iyaro uwaiye hakikinna mapaccing. Illa in taghayyara rihuhu, kecuali engka rubai baunna. Binajasatin tahdutsu fihi. Nainappa iyaro uwaiye mancaji air najis misalna. Jadi, iyapa tu nancaji uwai najis kalau engka tamaingi. Ya, engka tamaingi lagi. Ya, jadi itu teks dari Imam Al-Baihaqi. Ya. Jadi, anak-anakku sekalian, baja sangadie, ya, massuki maccarama atau lesuki kampotta, ya, poleni mappesantreng, tapallettuki bolata, ya, natanaiki tomatoatta, ya. Makkeda, engkaga yaseng wae najisi? Ala moho. Hah? Ada apa tidak ada? Hah? Tongeng? Hah? Tidak ada. Degaga yaseng wae najisi. Sininna uwaiye mapaccing maneng. Ya. Magapi nancaji uwai najisi, nanti ada yang mempengaruhi. Ya, ko makkedai uwaina te memang mapaccing ga? Anu ko? Hah? Hah? Wasa makkeda ki denre degaga, mapaccing maneng wae. Jadi uwaina te memang mapaccing ga? Hah? Asalnya suci, pa uwai mapaccing muinung. Tamai lalenna babuamu terpengaruh menjadi najis. Jadi iya mani nancaji najisi, pura mani sigaru sibawa hal-hal yang mempengaruhi. Assalenna mapaccing. Paham ni? Jadi, ko natanaiki, engka maccarama makkeda naseng air suci, air najis, air makruh, ya. Ai, mabbaca fikih mi ero, mabbaca buku fikih. Ya. Ya, ko na pesantren, dena nappakkoro pembahasanna, pa biasa baca kitab. Tapi pedangi makkeda hade, sininna wae mapaccing maneng. Iyami dena mapaccing, Pak, pura mammiccui. Nakennai teme, nakennai tai aga senna, tai cicca dan lain sebagainya. Ada yang mempengaruhi. Ya, begitu nah, ya. Tentu anak-anakku sekalian, dari hadis yang kita bahas ri tujunna passalenna pembahasanna uwaiye. Yang pertama, ibahas ri tujunna uwai tasi'e, kemudian bangkainya hewan yang ada di laut itu halal, bukan najis. Kemudian, yekko engka najisi teppaini tasi'e, de narubai uwaina tasi'e mancaji najisi. Ya. Eka makkedaki tu na iyaro uwaiye mapaccing, kecuali engka rubai, yekko uwai tasi de, ya, de na berubah, namo engka najisi kennai, tette'i mapaccing uwaina tasi'e. Ya. Huwa tahuru ma'uhu, tette'i mapaccing. Kemudian selanjutnya, dari pembahasan tadi, ya, kita membahas tentang air yang tenang, de nawedding itemei, de nawedding pogolli-jolli riteme. Kemudian cemme junnuki, de nawedding cemme junnu hanya mengambil air yang tidak cukup dua kulla, ipattennami bawang, nainappa ijellengeng aleta. Ya kan biasa engka tu tau cedde'mi uwai tapi loi asennangi. Ya. Namo ko fantengnge, cemme toni, makkeda cemme junnu ka senna ye. Tidak sah ya. Kemudian Passalenna uwaiye ko genne'i dua kulla, nakennai uwai najisi, walaupun itu bukan air laut, tette'i hakikinna mapaccing. Ya. Jadi, iyanaro penjelasatta, pembahasatta ri lalenna ye wenni mabbarakka'na Puang Allah Ta'ala. Ya, anak-anakku sekalian, mungkin ada yang mau ditanyakan sampai di pengajian kita ini. Sedang kalau yang bertanya, silakan. Ya, siapa mau bertanya? Silakan. Silakan, silakan. Ya. Ya, silakan, silakan. Ya, berdiri, sebut nama, mau bertanya. Nah, tafadhal. Ya, siapa? Ah, ini dulu, silakan. Ya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan saya tentang kejadian di pondok itu. Iya. Masa teman saya, ya, senior saya mandi di kolam. Di kolam bukan. Itu kan tempat mandi pun, kolam. Berenang di situ, Bu. Berenang di situ, Bu. Iya. Karena itu tempat mandi, bukan tempat berenang. Oh, iya, iya, iya. Kolam bak, bak, bak. Bak mandi, bak yang besar pun. Masuk di situ pun, senior berenang. Nah, iya. Oke. Itu saja, nah. Iya. Oke, oke. Iya, sama-sama. Oke. Yang lain, silakan. Ini tadi. Oke, silakan. Sebentar dijawab. Silakan. Untuk menentang waktu. Waktu sudah masuk. Oke, satu pertanyaan lagi, silakan, Nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Suwandi. Ya. Baiklah, saya akan mengajukan pertanyaan, bagaimana cara mandi junub, sedangkan air itu tidak mengalir dan tidak ada persediaan air lagi. Maksudnya tidak ada persediaan air yang menampung lebih dari 20. Bagaimana? Bagaimana kita mandi wajib sedangkan kita kekurangan air yang disediakan, yang kurang lebih dari 2 bulan. Itu saja. Oke. Ya, jadi pertanyaannya tadi yang kanggo tanah. Ada temannya nangis ko tengahna baik. Tidak bisa begitu, Nak, ya. Pedangi sibawa mua. Pada aja mutinnangi ko anu, kollange. Hah? Lama mi di, de nama kokkoe. Pajani, sudah tidak mi sekarang. Oh iya, puasang engka ko nyello pengajian. Iya. Tadi pertanyaannya bagaimana mandi junub, air persediaan itu kurang dari dua kulla. Aja munangi kurang. Alabani passero, namo sipante mi jaji to. Sanila kenna maneng moi sininna bagian-bagian anggota badan yang umumnya terkena air. Mappammula cappa'na gemme'e, sampai pale ajeta, nakenna maneng moi uwai, ya. Namo sipante mi, itu sudah sah untuk mandi junub. Kecuali ko loko nange ko kollange, de na cocok mandi junub loko nange, de na dinange. Malaki passero, ya, dialirkan itu air di badan. Nah, itu mandi junub, ya, yang benar menurut Imam Asy-Syafi'i. Gitu ya. Ya, jadi mengambil air satu ember kah, dua ember kah, mengalirkan ke badan. De'sana to mala uwai dua pante, napiremme ale koro. Nah, itu yang tidak benar. Namo marica maneng alale, tapi cara mandi junubnya itu salah. Ya. Bisa dipaham ya? Ya. Kecuali ko ko tasi'e beda. Ajunnukekko, noki cemme ko tasi'e, niat mandi junub, no problem. Ma fi muskilah, la ba'sa, tidak ada masalah. Ya. Nah, karena air laut itu boleh. Ya. Kecuali kalau ko ko pantengnge kan bukan air mengalir. Jadi tidak boleh. Ya. Ya, saya kira pembahasan kita pada malam hari ini, ya, di dalam kitab Bulughul Maram. Insya Allah kita lanjutkan minggu depan. Mudah-mudahan anakku sehat semua, dijauhkan dari virus corona. Doakan juga saya senantiasa disehatkan oleh Allah, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Jadi, ko ini pengajian ri laleng wennie, insya Allah dilanjutkan ri hadis makapitunna pertemuan minggu depan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والسعادة. هدانا الله وإياكم إلى سبيل السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.